Matthai bung 8 cang 5 ihsin cang 12 tiang. Ka mitkhap hi casiarnak in tuahsakmi hi a fate tuk i a hla zohnak kha a tum i malte ka buai deuh ṭheu. Rom ralbawi i hnen-um a damtertu, Jesuh in damtertu, a damtertu kha si. Cang 5-nak, Jesuh cu Kapernaum khua a thlen tikah Rom ralbawipa pakhat in a ra tong i bomnak a ra dil. "Bawipa, ka hnen-umpa cu besia zetin a na i cang thei loin inn ah a it ringring a si," tiah a ti. "Ka ra pei i ka damter pei," tiah Jesuh in a ti. Ralbawipa in, "Bawipa, cuticun si hlah seh. Nang kan inn tiang i ratter dingah kei ka tlak lo. Damnak thu pe awla ka hnen-umpa cu a dam ko ding. Keimah khal ka tlunlam bawi pawl i ukmi ka si i ka kut hnuai khalah ralkap an um. Ka kut hnuai ralkap pakhatkhat cu, 'Feh aw,' ka ti le a feh, 'Ra aw,' ka ti le a ra, ka hnen-um khal, 'Himi tuah aw,' ka ti le a tuah a si," tiah a ti. Cumi cu Jesuh in a theih tikah a mang a bang ngaingai i amah a thluntu mizapi pawl hnenah, "Thungai in ka lo sim, Israel mi lak hmanah hi pa i zumnak bangtuk ka hmu hrih lo. Fiangtein ka lo sim, nisuahnak le nitlaknak ihsin mi tampi an ra ding i vancung uknak rawl einak puai ah Abraham le Isak le Jakob thawn an to tlang ding. Asinain vancung uknak co ding a simi pawl sawn kha ṭahnak le hacang rialnak hmun khuathim sungah hlon an si ding," a ti. Cule Jesuh in ralbawipa hnenah, "Inn ah va tlung awla na zumnak vekin tuahsak na si ding," tiah a ti. Ralbawipa i hnen-um cu cuih caan cekci ah a rak dam. Pathian in a thu kan siarmi kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak seh. Thla kan cam ta pei. Maw Bawipa kan Pathian, tuizan caan ah kan natnak hmuahhmuah in damtertu, kan sualnak borhhlawh hmuahhmuah in tlengfaisak thluhtu, aw, kan cah lonak, kan tlin lonak hmuah thazaang in pe in caktertu Bawipa, na hmaika kan ra kun si. Tuizan caan i kan ruahkhawm dingmi na Thuthang Ṭha hi na hmaisan tlak in siter hram awla, maw Bawipa, a thuk zetmi le a thianghlimmi na thu hi, Bawipa ka Pathian, kan theihfiang theinak dingah kan thinlung sangka Thlarau Thianghlim in onsak in, na Thlarau Thianghlim fimnak in pe in in simfiang hram awla, a ngaithlatu kan zate nun ah hin, aw, Thlarau nunnak thazaang thar kan ngah i, nangmah lo rinsan i, nangmah ah zumnak hngetkhoh nei i, na thu vekin nitin kan tlanlen i, hi na thilti theinak, na ṭongkam huham a neimi, thuneihnak a neimi na ṭongkam cu phuangsuak vivo thei nun kan nei theinak dingah lam in hruai hram aw. Rundamtu Jesuh min kan lo dil si, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuizan ah hi Bible bung cang hi ka zoh rero i tuisun khalah study ka tuah i, kan dung khinah kawhhran dang Thuthang Ṭha in sim, fian in simnak khalah sim ding ka rak timtuah lai, ka va sim suak lo, a dang sawn kha ka sim i, thuthlung hlun ta kha. Tuizan ah himi thazaang lak ka khawm ka duhnak san hi ziang ruangah si ti le, Jesuh i damtir theinak ṭongfang, Jesuh i, ziang ka ti ding, kan Lai ṭong cun, Mirang ṭong cun authority of the word a ti. Jesuh i ṭongfang power neimi damnak thuhla kha kan zate i kan ruahkhawm ding ka duhmi si. Hitawkah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha hi Matthai bung 5 ihsin zoh sehla bung 7 tiang tlangpar ah a dungthluntu pawl hnenah thu a zirh rero. Khi Bible tlawng kai vek pungsan kan ti ke cu lo le, tulai ah cun Sunday maw, biakinn ah maw, Pathian Thuthang Ṭha kan zir i, zirhnak kan nei i, mi tampi an ra ngai i, cumi ṭheh i, kan tlan kan feh i, hmun dangdang thusim vek pungsan kha si ko. Bung 5 ihsin kan zoh sile 7-nak tiang Jesuh Khrih hi tlangpar ah he thu a zirh, dungthluntu pawl nih thu zirh rero. Cumi a zirh ṭheh thluh hnuah Kapernaum khua i a vung luh ah khan si. Himi midam lo pawl an ra pan i, damnak a peknak san. Bung 8 cang 1 ihsin cang 4 tiang kan zoh a si le, miphar pakhat a damter thu kan hmu. Himi miphar a damter ah hin Jesuh Khrih in a kut in a vun tham i, "Thiang aw," tiah a kut in thiannak, a damnak kut in a vun thammi si. Cumi ṭheh hnuah khan Jesuh cu Kapernaum khua a thlen tikah a ti. Jesuh kha Kapernaum khua a vung thleng. Cumi a thlen lai ah khan ralbawipa, Rom ralbawipa pakhat in a ra tong a ti. Hi Rom ralbawipa pakhat ih a ra tong ih a inn umpa, a hnen um kan ti ke cu, a dungthlun kan ti ding maw, servant an ti Mirang ṭong Bible ah cun, a inn umpa, a rawl suansaktu, a ralkap kan ti ke cu, a ṭulmi tuahsaktu kha a hnen umpa ih dam lo thu kha damnak pe dingin Jesuh hnenah a ra tongmi si. Matthai in a nganmi cu ralbawipa hin Jesuh amah rori a ra tong tiah Matthai cun a ngan. Asinain nan Bible kha vun zoh hnik uhla, Luk bung 7 cang 1 ihsin cang 10 tiang nan zoh asile, khami ih a simmi ahcun ralbawipa hi amah a ra lo. Zo pawl a rak kuat ti si le, Judah mi pawl kha a rak kuat. Jesuh hnenah a inn umpa, a hnen umpa damter dingin a ti. Maw? Amah a ra lo a ti. Asinain tuizan ah kan zoh duhsanmi cu amah a rat le rat lo kha si loin, tuizan ih kan zoh duhsanmi cu na ṭongkam lawng khan a dam thei si timi zumnak ralbawipa a neihmi kha kan zoh duhnak san sawn si. Cumi cu Matthai in a sim duhmi sawn san tla si ih, Matthai amah a ra e, a ra lo e, zo a rak kuat e timi kha a rel duhnak san si lo ih, hi Rom ralbawipa hi Gentile miphun a si. Gentile miphun cu Jesuh Khrih khami leilung tlun ih thusim a feh lai ah khan, Gentile mi pawl hi ziangtin an ruat ti asile, Judah miphun pawl cun Gentile mi pawl cu zumlotu tiah an ruahmi si. Hi Rom ralbawipa hi zumlotu group ih tel a si. Tulai vun sal mai sehla, Buddhist maw, Muslim maw, Hindu maw, lo le biaknak nei lo ih um pawl kan ti ke cu, kawhhran ih ra tel lo pawl, biakinn ih feh lo pawl. Mirang pawl hrekkhat khi va zoh, va bia uhla, biakinn a feh pawl khi Christian church people, biakinn mi pawl ti khan an ko. Biakinn ih feh lo pawl hmuahhmuah khi zumlotu, kanmah khan kan ruah deuh dan cu si deuh, zumlotu pawl group ti kan ruahmi si. Hi Jesuh Khrih san lai ah hin Judah miphun pawl lawng hi an synagogue timi biakinn ih ra pan khawm aw ih Pathian ra bia ih anmah Judah dan rek cekci thlun ih Pathian ra bia khawm pawl kha Judah le Israel miphun pawl lawng piangthar group, Pathian ih group ti sa lawngmi si. Hi Rom ralbawi hi Pathian group ih tel lo, piangthar group ih tel lo, Pathian thei lo, zumlotu group ih tel si. Hi ralbawipa, Rom ralbawipa hi Judah miphun le Gentile miphun hi a thianghlim lo ti khawp ih ral aw a rak si. Hi Rom ralbawipa Gentile pa hi Pathian le Jesuh Khrih hnen ih ra pan ding cun Judah miphun pawl hnam dan ahcun a thianghlim lo, a tling lo timi si. Asinain Rom ralbawipa hin Jesuh Khrih thuthang cu a thei. Ziangahtile Jesuh hi Kapernaum ah rawngbawlnak nasa tak a nei ih amah ih a umnak hmunpi bik kha a si ih Gentile mi le Judah mi an mix deuhnak bik tla a si. Hi ralbawipa nunnak hi vun zoh bet hrih sehla, commentary le cauk dangdang kan siar asile a hnuai ah hin minung 100 tluk lai a ukmi um ti si. Minung 100 tluk lai uk cu ralbawi maktara hawk a si ve. A thuneihnak cang, khuitawk ah ha, cang 8 ihsi in, si lo, cang 9 le cang 10 kan zoh asile, ziangtluk in thu a nei, a ralkap pawl duhdun a fiang thei ti hi amah than a run sim fiang. Cun hi ralbawipa hi officer thunei ngaingai ve pakhat si. Ngaingai tein himi a hrangah Jesuh Khrih a ra ton ih a inn umpa ih hrang ih damnak a ra dil ding hi ka ruat ih minung lam ih zohnak cun a ṭul sawn ngaingai te. Hi tluk ralbawi thil ti thei cu sizung ṭha ṭha a pan thei tuk si. Rom, cumi san lai ah Rom ram cu ruat hnik uhla, leilung tlun ti khawp ih an ruahmi si cu maw? Hi Kapernaum ah hin ralkap pawl umnak ding camp an tuah ih cu, cutawk hi mi ukpa, ralbawipa a si. A hrangah cumi ti cun pek uh hlo kha si kan a na nei si. Sizung ṭha ṭha khalah va piah thei ngaingai cun mi thiam thiam sibawi khal a ko thei. Ko lo lawlaw. Hi Gentile pa, zumlotu pa, ko lo lawlaw. Jesuh kha amah in ra pan ti si. Jesuh ih hnenah khan a hnen umpa hrangah damnak a ra dil. Cutikah ziang a ti ti le, Bawipa, ka hnen umpa cu besia zetin a na ih cang thei lo in inn ah a it ringring a si, tiah a ti. Dam lo, ziangtluk in a har ti kan thei si lo maw? Kan nunnak ah hin kan takvung sa maw, kan lu a na, kei tla cu lunat nei ka si, ka luak thotho ṭheu ih tuihsun tla zing ihsin ka lu a na ih Satan pa hin khawm thei lo le khawm huam lo le vei ding hin i thlem ih ka zing ihsin ka lu i natter. Sinain ka duh lo. Ka feh thotho ding ka ti. Ca ka vun siar, computer ka vun zoh, ka mitmu hi ka thluh cu ka thei lo. Minute 30 tluk ka vun zau, hung tho ṭha thei cuang lo. Rawl ka vun ei thul. Asinain ka hngilh tum rero ih, Nu Thawng in coffee in rak ken ih, cumi in ka lu na hung reh. Cun khawm hi tawk kan ra thlen cun ka dam viarviar tu cu Satan hin a phunphun hna in thlem ṭheu ih Pathian bia thei lo ding hin ka si. Hinah hin a hnen umpa a dam lo, a zeng, cang thei lo lawlaw, a it ngeungeu, inn ah a um. Ngaingai ten hi ralbawipa ih hrangah hin a dungthluntu pawl kha, hi mina hi, ka inn umpa mina hi zawn awla Jesuh hnen va fehpi aw ti sehla, an zawn ding a mina rori Jesuh hnen ih va fehpi thei kha si, cutluk khawp in aana nei. Asinain a mina kha hruai in khatin Jesuh hnenah va fehter lo lawlaw. Himi thu hi thungaithlak te kan ruah a si, a thuk tuk. Hi ralbawipa in a phunphun a tuah thei. A dungthluntu pawl a fial ih a mina kha hi phurtir thei. Cu lo hmanah ralbawi si Kapernaum ah aana nei tuk Jesuh kha hi auh thei, ra seh kan inn ah. A rat lo le ka kaiter ding ti, tiah hman ti theimi si. Asinain a rat lo le ka kaiter ding ti vek kha ti lo. Mina kha hi zawn aw a hnenah ti kha ti lo. A ti sawnmi cu Matthai cun amah in a ra tong a ti. Asinain Luke cun Judah miphun hotu pawl kha a fial ih Jesuh hnenah a inn um pawl, a inn um, a hnen um a dam lo mi kha damter dingin Judah mi kha a hi fial, tiah Luke in a ngan. Hinah Luke ih nganmi malte run sim ka duhmi te um. Ziang ruangah ha Thuthang ṭha Luke hin ralbawipa amah in a va tong lo ih, amah in a rualpi Judah hotu ṭhenkhat kha a hi fial ih, Jesuh Khrih kha a inn umpa, a hnen umpa damter dingin a hi fial, tiah a ti. Ti asile, hi Rom ralbawipa hin Biakinn thuhla cu awmang tawk a thei tinak a si. Luke sungah hin zoh sehla, hi ralbawipa in Judah miphun pawl an khawm theinak ding ih synagogue an biakinn saktu tla a si cu. Biakinn a saksak. Judah miphun pawl ih thu le hla a thei. An biaknak thuhla a thei. Cu lawng si lo, Jesuh Khrih hi Pathian Fapa Messiah a si ti kha a thinlung in a zum tlat si. Ziangtin Jesuh thuhla a thei ti a si le, khai Judah mi pawl an kiangkap ih um khawm ṭheu, Bible study tuah ṭheu, an cangvaihnak thawmvang khan khai Rom ralbawipa khan Jesuh Khrih thuhla a thei. Curuangah ho khaw, nang le kei ngaingai tein ra to khawm men te ih wine fate tuah ih thlacam khawm, Bible siar khawm tunsa a theih ko e, theih lo si lo. Asinain ziang ruangah kan thawmvang ring ding ih Pathian Thuthang ṭha kan simmi le kan hlasakmi pawl thawmvang ring ding ih kan tuah a thei lomi pawl in thei hai seh. Rom ralbawipa hin Judah mi pawl ih an hlasak, Judah mi pawl ih synagogue ih an khawmnak thawmvang a theih tikah damnak, ka inn umpa ih damnak hi a lengah a um lo. Ka ṭulmi hi a lengah a um lo. Hi Judah mi pawl ih an biakmi Pathian hnen lawngah a um si ti zumnak a nei tlat si. Tuihsan caan ah nang le kei kan au aw le Pathian kan thangṭhatnak hi Pathian in a thei dah lotu pawl hnenah theihternak a nei thei si. Cutikah Judah mi hotu pawl kha amah a inn um damter dingin a va fial ti si, va request dingin. Hinah hin Matthai ih run nganmi cu Jesuh Khrih hnenih a va feh tikah Jesuh hnenah cun damnak ra pe dingin a ra dil ti si. Amah a va emaw, elder pawl a in kuat emaw a si khalle, a duhsanmi bik cu a inn umpa damter dingah, amah a rat ṭul loin a inn umpa damter ding, a umnak hmun damter dingah a va dilmi si. Jesuh nih a ti, "Ka ra pei, ka ra damter pei," tiah Jesuh in a ti. "Ka ra ding i ka ra damter ding," a ti hnga Jesuh Khrih in. Mak ti aw. Ziang ruangah ti le, Jesuh in hi ralbawipa hi zumlotu group i um a si. Hi ralbawipa hi Gentile mi, biakinn taiwan i tel lomi, Khristian taiwan i tel lomi, Sente ti si, Khristian i si suak a si lo ti kha Jesuh Khrih a fiang tuk lawmmam in, "Ka ra ding i ka ra damter ding," a ti. Jesuh Khrih i ruahnak te kan vun ruat ke. Voi tampi cu biakinn hruaitu le kawhhran hin kanmai kawhhran vialte ti vek maw, kanmai taiwan vialte ti vek maw, voi tampi kan ṭong ṭheu hi Thuthang ṭha karhzainak dingah cun a rak ṭha lo ṭheu ka ti. Mi kan va bawm thei ding le mi hrang thil ṭha kan va tuah thei ding hi zumtu hin ṭawn nasa zetin kan nei. Jesuh in, "Ka ra ding i ka ra damter pei," a ti hnga. "Nang Judah mi na si lo, ka lo damter thei lo lo lo," a ti lo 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 ho ko. "Nang cu mi bawrhhlawh group i um na si," a ti lo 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 ho ko. "Ka ra ding i ka ra damter pei," tiah a ti. Jesuh Khrih in, "Ka ra damter pei, ka ra ding," a ti tikah, "Ka damter thei. Damlonak damter theitu ka si," ti kha a confirm duhnak a si. Nang le kei tuizan caan i kan damlonak, kan luna maw, kan pumna maw, kan hnak thidok maw, kan taksa sungna maw, in damter theitu Jesuh Khrih si. Amah Jesuh Khrih lawng in damter thei si. Jesuh in, "Ka ra ding, ka ra damter ding," a ti. Ralbawipa in ziang a ti ti le khan, "Bawipa, cuticun si hlah seh, nang ka inn tiang i rat dingah kei ka tlak lo," a ti. "Kei ka tlak lo," timi hi tangdornak nun te vun zoh hnik uh law. A thawk pek ah ka run sau zo kha, hi ralbawipa i thuneih dan hi zoh hnik uh. Asinain, "E Bawipa, ka inn i nang rat ding khop khop in kei ka va tlak lo ve." Hi tangdornak nun hi Bawipa Jesuh Khrih kan nun i in duhmi si. "Kei ka tlak ual lo, cutin ka inn ah ra ding cun," Rom ralbawipa in Judah kawhhran hruaitu pawl a hi kuat khal kha a mawh lo. Jesuh va tong dingah le Jesuh hmaiah kei ka tlak lo si, tiah thlarau mit in a hmuh aw si. A minung nunnak cu nang bo ben ṭhepṭhep a sa tuk maw le? Asinain a thlarau mit in a hmuh tikah Jesuh tong dingah, Jesuh hnen feh dingah, Jesuh kan inn i ra dingah kei ka tlak lo si. Jesuh hmaiah cun kei ka tlak lo si, tiah a ti. Cutikah ralbawipa in ziang a ti? "E Bawipa, ka inn i ra dingah cun nang cu mi ropi na si, kei cu mi santlai lo te ka si. Ka inn ra dingah kei ka tlak lo e, nang ka inn ra thleng dingah," tiah a ti. A duh lo ruangah si lo, a tlin lo zia le a tlak lo zia a hmuh awk tuk i ruangah khan tangdornak nun thawi ṭongkam si. Ziang ruangah kan hmu thei ti si le, Rom ralbawipa i simi cu na rat a ṭul lo i, damnak thu pe awla ka hnen umpa cu a dam ko ding. Damnak thu pe aw, ṭong men aw. Na dam zo tin ṭong men aw. Na dam ding a si tiah ṭongkam te, Bawipa, ngaingai te na ṭongkam te si ka ṭul, a ti. Na ṭongkam te in a vun sal ahcun ka hnen umpa dam ding a si. Hi ralbawipa hin Bawipa Jesuh Khrih i ṭong suakmi hi ziangtluk in a powerful timi hi fek zetin a zum si. Cutikah Jesuh Khrih in ziang a ti? Cumi cu Jesuh in a theih tikah a mang a mang ngaingai i, amah a thluntu mizapi pawl hnenah, "Thungai in ka lo sim, Israel mi lak hnen hmanah hi pa i zumnak bangtuk ka hmu hrih lo." Israel mi a vun sal khelkhelnak kha ziang ruangah, Israel miphun cu Pathian ih hnam thlan zumtu group ti ih ruahmi si. Judah miphun le Israel miphun maw an ṭhen aw hlan ih si. Tulai san kan vun zoh asile, biakinn ih ra khawm le biakinn ih member pe pawl kha cu Pathian ih hnam thlan ih ruat deuh pawl si. Asinain Jesuh Khrih in biakinn ih ra pohpoh le biakinn ih hmin pe pohpoh himi vek pa tluk ih zumnak a hmu lo lawlaw. Hi Rom ralbawipa hi biakinn ah hmin pek si ti lo. Biakinn hman a thleng thei. Pathian bia a um lo. Sihmanhsehlaw a zumnak hi a nasa tuk. Hitawk ih zumnak, faith timi tawk ih zumnak hi ziang a si ti le, hi pa hi Pathian a si, Messiah a si, rundamtu a si, midamtertu a si, Pathian Fapa a si timi zumnak kha si. Khami zumnak hnget zet a neih tikah Jesuh mangbang. Rom ralbawipa hin Jesuh ih Khrih ih ṭongkam kam khat tein damnak a um si. Khrih zan caan ah ngaingai tein kannih nunnak ah kan ṭulmi cu Jesuh Khrih ṭongkam si kan ṭul. Si lo. Sihmanhsehlaw kanmah ah hin midang dang ih ṭongkam sia rung lut ṭheu ih kan tha a nau thluh ṭheu ih kan zumnak a mal thluh ṭheu. Tuizan caan ih kan ngaithlak dingmi sawn cu damnak pe theitu Bawipa ih ṭongkam sawn si ngai. Bible kan siar lawngah ngaingai te hnangamnak a um. Pathian Thuthang ṭha hla kan ngai lawngah hnangamnak a um. Mizan sun kan sushi ṭuannak ah Pathian hla ka phuan ih kawl hlan kan hnaṭuanpi nu kha a biak kha kan bia aw lo kan ṭheh tiang. Kan lik rero, a ṭong kan ṭong lo. Mah le lik ding kan thei. Kan caan ziang ti cem ti kha thei lo. Bawipa ih thu a aw kan ngai lawngah kan hna a ngam. Hi san hmanh kan thei lo pi. Kan bang ti kha kan thei lo. Rom ralbawipa in Jesuh ih ṭongkam in a powerful ti a thei. Nang le kei kan nunnak, kan sualnak le kan natnak hmuah in tengfai thluhtu kha a powerful zetmi Jesuh Khrih ṭongkam si. Hinah Jesuh na vun sal vetmi cu ziang a ti ti le fiangten ka lo sim. Nisuahnak le nitlaknak ihsin mi tampi an ra ding ih vancung uknak rawl ei puai ah Abraham le Isak le Jacob thawn an ra to tlang ding a ti. Kha. Jesuh hi tawk ih nisuahnak, nitlak lam, sak lam le ke lam, vorh lam ihsin mi an ra suak ding ih puainak hmun ah rawl an ei khawm ding, vancung uknak rawl an ei khawm ding a ti duhsanmi hi ziang a si ti si le, rundamnak, thlarau rundamnak, taksa rundamnak, Bawipa ih uknak sung ih lut dingah hin Judah le Israel miphun pawl lawng an si nawn lo, ti Jesuh fiangten a simmi a si. Rom ralbawipa ih hnampi a simi Jentail miphun zum lotu pawl hmuahhmuah khal in Jesuh Khrih kha an run zum thlang ding ih, cuticun Pathian uknak sungah Pathian ih rawl an kilkhawm ding ih, vancung ah Pa ih rawl an kilkhawm ding. Judah mi le Israel miphun lawng si lo ti kha Jesuh in fiangten a sim duhsan sawnmi si hi tawkah hin. A hnuai ah vun zoh vivo sehla, asinain vancung uknak co ding a simi pawl sawn kha ṭahnak le hacang rialnak hmun ah khawthim sungah hlon an si ding. Biakinn sung ih le maw, kawhhran ih ruat awmi pawl sawn kha a ti. Hinah hin vancung uknak co ding a simi pawl sawn kha ṭahnak hacang rialnak hmun ah thlen an si ding a ti. A lenglam ih mi hmuah, biakinn feh hmuahhmuah mi pakhat cio kha sim duhnak si loin, minung tampi hi Pathian biaknak kan va feh khawm tikah hin Pathian thinlung sung muril ih theihnak taktak um lo ih mipi huiha le ka nung ih hra ngai sim vekin a san tiluan zawng le a mipi tam zawng le music a lit thiam va zoh zawng le a hlasak thiam pawl va ngai zawng le rual le pi sung le khat ton aw khawmnak zawng ih kan va feh hi a poi ka ti zet. Mi pakhat kan hnen ih a ṭongmi cu ka lo sim ding. Johnny pa hnenah kan tungah ka ruah zo. Kawhhran pakhat khat ah lut lo lio la, min pe lo lio la, nan thih le lo phumtu nan nei lo ding aw khawi. Khai la. Kawhhran timi hi Pathian ih tuahmi, Pathian ukmi ram sung ram a in Jesuh Khrih ah cun ka taksa ti lo le timi si. Cu Jesuh Khrih taksa i tel ding vung lut dingah ka thih le i phumtu um lo ke ti phang i vung lut ding cu a va mak ve aw ka ti. Jesuh Khrih ṭongkam tuisun Easter hi ka vun zoh ah hin ka vun mang suak cu. Kawhhran ah kan va tel, kan va khawm kan ti i Pathian thu duh le Pathian duhtaknak ngaingai kha si lo i kan thih ah topitu a mal pang ke, kan thih tik caan ah phumtu um lo pang ke. A va minung nunnak lawmam ve deuh maw? Cumi pawl kha ho khaw Jesuh Khrih in vancung uknak co ding a simi pawl sawn kha vancung uknak co ding vek i ruahmi sisi hell an i tla ding. Pathian theihnak taktak kan nei lo i a lenglam lawng i Pathian kan biak si ahcun caan kan relnak kan sawm ding kan si. Cumi sawn si loin Jesuh Khrih in vancung uknak i ruai a ṭhehtu ding, a totu ding a ti sawnmi cu hi Jesuh Khrih hi rundamtu le damnak petu, taksa thlarau damnak petu, rundamtu Pathian a si ti zum hnget i a pomtu Rom ral bawipa vek sawn hi vancung uknak an thleng sawn ding si. Tuisun ah kan nunnak ah kan chim aw kei. Bawipa zumnak taktak kan nei maw? Kan nunnak Pathian duhnak taktak kan nei maw? Nei lo ha. Kannih tla hi vancung uknak co i vanram kai ding vek i ruat a si. Ṭa le hacang riannak kan si pang. Kan nunnak kan check ve dawh tu ho. Jesuh in vancung uknak kai ding vek i ruahmi pawl zawn kha ṭa le hacang riannak khuathim sungah tulai ṭong kan nunsan hell ram ah kuat an si ding a ti. Cule Jesuh in ralbawipa hnenah, "Va tlung awla na zumnak vek in tuahsak a si ding," tiah a ti. Kan zumnak hi a thupi zet. Cumi caan rori ah cun a dungthlun, a hnen-um pa, ralbawipa hnen-um pa cu a rak dam ve a si. Ralbawipa hnen-um pa hi amah ralbawipa hi zumnak i ruangah a hnen-um pa in a taksa damnak a hmuh i pakah a thlarau damnak a hmuh. Cumi rualrual in Rom ralbawipa zum lotu ti i ruahmi Jentail miphun ti i ruahmi pa in Jesuh Khrih a zumnak i ruangah amah thlarau khal zumnak i ruangah rundam a co si. Jesuh in sak le thlang ihsin an ra ding i vancung uknak ruai an kil ding a timi ah a tel bantu hi zumnak nei pa a si. Tuizan caan ah nang le kei khal thil dang a si lo, Bawipa Jesuh Khrih zumnak kan neih lawngah vancung ruai a kil theitu ding kan si. Amah Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a ṭongkam lawnglawng in kan taksa, kan thlarau damnak in pe theitu a si. Curuangah nang le kei hin hi Jesuh Khrih damnak in pekmi le Jesuh Khrih i rundamnak in pekmi a thil ti theinak, a powerful zetmi ṭongkam hi sim lo le phuang lo in kan um thei lo si. Curuangah piangcaan sin kan feh suak tikah Bawipa Jesuh Khrih ṭhatnak hi theitawk in kan phuang kei uh. La in siseh, kan nun in siseh, kan zumnak in siseh, kan phuang kei uh. Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak ah amah thawn ke kan kal tlang kei uh, tiah thazaang pek awk kan si kan dah. Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak seh.